Kama lah ka mancari makan di Jakarta ko lah, lapa paruik ah. Payah mancari rumah makan Jakarta ko, Pak den. Kama lah ka dicari rumah makan ni, Pak. Ai, sakik kapalo den model ko ah. Paruik lah lapa. Ah, alah 30 jam den bajalan, nan rumah makan dak tasobok doh. Kama lah ka dicari rumah makan ko. Ah. Ko ado rumah makan masakan Padang wah. Putra Bundo. Oi, ko yo lai agak sero-sero bantuak e ko mah. Ha. Ai, ditanyo lah saketek lo, lah lapa paruik mah. Oi, basunguik lo urang e mah. Jo. Yo. Urang Minang, Jo? Ndak, urang Paris. Urang Paris ma ko? Pariaman. Oh, Pariaman, lai sakampuang lah, payah awak cari kadai nasi, Jo, ah. Iyo. Paruik lah lapa. Buliah tanyo santa lo, Jo? Buliah. Oh. Yo. Ko kalau bumbu ayam ko bara harago ko, Jo? Kalau pakai ayam bumbu 18. Ah, ikan baka ko? Ah, tu 25. Kalau ayam baka? Ayam baka pakai nasi 18. Kalau luwak panggang ko? Nah, 18 lo tu. 18 lo, yo? Yo. Apo ko, Jo, lele ko, lele? Ah, tu lele 18 lah. 18 lo. Kalau kakap ko? Nah, kalau nasi kakap 30 ah. 30 ah? Ko apo ko, cancang ko, ko? Ah, ko cancang 25, usus 20 ah. Ah, tunjang 25. Tunjang 25, yo? Yo. Awak makan, Jo, lapa paruik sajo, Jo. Jadi, pakai apo? Ajo mirip lo sunguik Ajo jo awak mah. Ma yo. Oh, iko mungkin lah memang dipatamukan untuak basobok ka makan tampek Ajo ko, ko. Iyo kali ndak? Iyo. Ha. Samba lado ijau lo, Jo. Iyo. Ko yo badagok ko apo ko, Jo? Ah, ayam apo? Ayam gulai. Ayam gulai, yo. Kalau ko randang? Ko randang, yo. Oh, yolah. Apo rumah makannyo ko? RM Putra Bundo Kedoya. Oh, di Kedoya, Putra Bundo Kedoya, yo. Alah, iyo mah. Awak jo apo ko salah makan jo, ah? Jo talua bulek se awak makan jo. Talua bulek? Yo. Talua bulek se lah. Tanyo-tanyo tadi talua bulek kan lai. Iyo, talua bulek kan lai ciek ayam ado jo tu mah. Oh, iyo, iyo. Ciek ayam tu mah, Jo. Talua bulek tu. Ha? Siku ayam mano? Yo, siku ayam tu mah. Iyo, iyo, iyo. Iyo. Iyo, talua bulek lah makan. Ah, jadi, jadi. Iyo, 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 iyo. Ah, namo siko yo, Kedoya namo siko jo. Oh, kebun jeruk yo? Iyo. Kebun jeruk tu berarti tu parak asam mano? Iyo. Yo. Rami lu urang di parak ko yo. Ko tibo lo pucuak ubi ko ah? Ah, tu pucuak Perancis itu. Oh, pucuak Perancis ko? Perancis itu. Oh, takah tu carito. Iyolah, Jo, talua bulek tu se makan. Lah. Yo.